สวัสดีค่ะ Hello, good afternoon, good morning, Good evening and good night. Good night ได้หมดเลยทุกเวลา3เวลานะคะ มาดูกันค่ะบทเรียนวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ problem solver นะคะ Are you a good problem solver? I think so, Teacher Jasmine. I was walking around the streets of Bangkok last week, and I was walking and looking at all the beautiful things around me, and before I knew it, I was lost. Oh. I didn't know where I was. I didn't have any friends with me. It was a problem, but I solved it. I used Google Maps. Woo! Thank you, Google Our Maps. new sponsor Google Company It's a pleasure, Google. นะคะได้โปรดนะคะ นั่นแหละค่ะอย่างที่ครูคริสบอกไปว่าเขาเนี่ยเพิ่งไปแบบว่าเดินท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพมาแล้วปรากฏว่าหลงทางตัวช่วยในการแก้ปัญหาของเขาก็คือเขาใช้ Google Map นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยบทเรียนของเราเนี่ยไม่ได้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหานะแต่จะมาพูดถึงว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะในที่ทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันจะมีประโยคอันไหนบ้างที่เราสามารถใช้บรรยายสิ่งเหล่านี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าแบบแรกที่เราสามารถเอามาใช้ในประโยคได้นั่นน่ะมันเรียกว่าอะไรนะคะอันแรกค่ะก็คือ workplace mistakes Yes. What is workplace mistakes? Workplace mistakes are basically bad situations that could possibly take place at your job where you work. And that's usually caused by bad planning, bad decision making, really just bad situations that you don't really want to be in. ถ้างั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบมีปัญหาในที่ทำงานเช่นเราทำผิดพลาดหรือว่าเราอันนู้นอันนี้เกิดขึ้นมาติดขัดกระทันหันในเวลาทำงานเนี่ยเราสามารถใช้เรื่องของ third conditional เนี่ยที่เราเรียนกันไปแล้วมาได้ด้วยนะเพื่อพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ so we can basically use third conditional Yes.in the statement that we did something wrong or Yes. something happened Yes. well it's a workplace mistake ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาถามครูคริสกันอีกนิดหนึ่งนะคะก็คือการ recap นะคะ what is third conditional It's very important that we recap third conditional. I'm so glad you asked that, Teacher Jasmine. Yes. It's important that we understand it. Third conditional, don't get intimidated or frightened or scared by that term, please.It's actually very, very easy and very simple. Third conditional basically describes an unreal event or situation that has taken place or is going to take place. An unreal, fake situation. นะคะก็คือ third conditional อย่างที่ครูคริสอธิบายมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบมันยังเกิดขึ้นไม่จริงอ่ะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งสามารถใช้อธิบายในสถานการณ์ได้หลากหลายแบบมาก so before we move on let's talk about our objective today Yes. what our student will going to learn We've got 3 objectives that I'm going to discuss with you now. Objective number 1, learn third conditional in terms of unreal, past or even that it did not happen on a daily basis or in our workplace. Number 2, talking about a workplace mistake using third conditional. And number 3, using the word unless instead of the word if. นะคะอย่างที่ครูคริสบอกไปค่ะว่าเราจะพูดถึงเรื่องของ third conditional ซึ่ง third conditional เนี่ยอย่างที่ Jazz ได้บอกไปว่ามันเป็นเรื่องของ workplace mistake นะคะหรือว่า workplace problem ก็ได้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานนั่นเองค่ะเดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่า workplace เนี่ยworkplace mistake มีอะไรบ้างแล้วก็เราจะใช้ third conditional เนี่ยมาทำให้มันดูแบบว่ากระจ่างหรือว่าสามารถเข้าใจง่ายได้มากขึ้นนะคะยังไงได้บ้างมาดูกันด้วยประโยคแรกค่ะ first sentence Again, I just want to go over this one bit of information here, Teacher Jasmine. yes sure The third conditional, it talks about the past. It is used to describe a situation that didn't happen and to imagine the result.of that situation. So an unreal event that has not really happened. นะคะก็คือ third conditional เนี่ยเราใช้พูดถึงปัญหาที่เกิดไปแล้วนะคะหรือว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จัดการมันหรือทำอีกอย่างหนึ่งได้ในอดีตผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะเรามาดูรูปตัวอย่างประโยคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ first sentence Number 1, if you had paid on time, we would have sent the goods to you. If you had paid on time,
we would have sent the goods to you. ความหมายในประโยคนี้นะคะก็คือหากคุณจ่ายตามกำหนดเราก็ส่งของให้คุณไปแล้วค่ะซึ่งประโยคนี้ฟังดูเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่าขี้วินนิดหนึ่งนะว่าจะเอาของนะแต่โอนเงินช้าอะไรแบบนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเราใช้ past perfect เพราะว่าเรากำลังพูดถึงอดีตที่เราย้อนเวลาไปแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะคะ so there's the past perfect in the sentence Yes, there is. You had paid equals past perfect. So that's speaking about something that happened in the past, yesterday, last week, or last month. นะคะก็คือเป็นรูปประโยคที่บอกถึงอดีตอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วหรือว่า3 เดือนที่แล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ so you had paid เนี่ยก็คือ past perfect เหมือนที่ครูคริสบอกไปนะคะ we would have sent ก็เป็น past participle Yes, again, dealing with we would have sent it in the past, yesterday, last week, or last month. ทั้ง2ประโยคนี้ก็คือกล่าวถึงอดีตทั้งหมดนั่นเองค่ะ sentence number 2 please I wouldn't have missed the meeting if I had left earlier. I wouldn't have missed the meeting if I had left earlier. ประโยคนี้นะคะก็ดูมีความบ่นกับตัวเองเบาๆนะว่าเวลาประชุมสายก็คือฉันคงจะไม่พลาดการประชุมนะถ้าฉันออกจากบ้านเช้ากว่านี้ค่ะนี่คือความหมายนะคะแหมมันจังเป็นประโยคที่เหมาะสมกับคนบ้านไกลเหมือนที่ฉันมากจริงเลยนะก็คือมันมีคำว่า wouldn't have missed แล้วมันก็มี had left เข้ามานะคะซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยก็ทำให้ประโยคเนี่ยกลายมาเป็นลักษณะของ third conditional ได้นะคะ because it has wouldn't have missed which is using with had left Yes. so it's a past perfect It's past perfect, and again, I want the students to take note that in both of the sentences that we've read now, if you had paid on time, if you had paid, a situation that didn't happen, unreal situation, or I wouldn't have missed the meeting, again, a situation that didn't happen. Because indeed, the person that is saying the sentence did miss the meeting. But if he left earlier, he wouldn't have a situation. นั่นแหละค่ะอย่างที่ครูคริสอยากจะย้ำนะคะก็คือการที่เราใช้ third conditional ในรูปของประโยคนี้ก็คือเหมือนกับเราเน้นย้ำว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยนะจริงๆแล้วเช่นอย่างที่เขาบอกว่าฉันจะไม่พลาดการประชุมนี้แน่ๆถ้าเกิดว่าฉันออกจากบ้านเร็วกว่านี้นะคะก็คือเขาก็ออกสายนั่นเองนะคะมาดูรูปประโยคต่อไปเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ If you'd checked your work, the clients wouldn't have complained. If you'd checked your work, the clients wouldn't have complained. ประโยคนี้นะคะความหมายก็คือถ้าคุณเช็คงานก่อนลูกค้าก็ไม่มาบ่นหรอกนะนี่นะคะถ้าเกิดว่าเราเช็คไปเนี่ยลูกค้าก็ไม่บ่นแต่ประโยคนี้มันก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็คือฉันก็ไม่ได้เช็คไงแล้วปรากฏว่าลูกค้าก็บ่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ you นะคะ you checked นะคะกับ wouldn't have complained เนี่ยประโยคนี้นะคะก็ใช้ได้เลยนะจ๊ะ next sentence Number 4. If your staff hadn't been so rude, we would have signed the contract. If your staff hadn't been so rude, we would have signed the contract. ประโยคนี้นะคะก็คือถ้าหากว่าพนักงานของคุณเนี่ยไม่ได้ทำตัวหยาบคายนะซึ่ง rude ก็แปลว่าหยาบคายนั่นเองเราก็คงจะเซ็นสัญญากันไปแล้วค่ะนั่นมันก็คือ they didn't sign the contract That is correct. So the real situation, what really did happen, a true fact, they didn't sign. But they would have if the staff wasn't rude. นั่นเองค่ะก็เกิดว่ามันไม่ได้เซ็นสัญญาแต่ว่าถ้ามันจะได้เซ็นเนี่ยก็คือสตาฟหรือว่าพนักงานเนี่ยก็คือต้องไม่ทำตัวหยาบคายแต่ปรากฏว่าไม่ได้เซ็นน่ะนั่นก็แปลว่าพนักงานของคุณทำตัวหยาบคายเราก็เลยไม่เซ็นซะเลยนะจ๊ะเดี๋ยวมา wrap up กันหน่อยดีกว่านะคะก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมค่ะสิ่งที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะก็เป็นเรื่องของ workplace mistake นะคะหรือว่า workplace problem นะคะบวกกับthird conditional ซึ่งเราสามารถใช้ past perfect เข้าไปในรูปประโยคทำให้มันเกิดความหมายได้หลากหลายแล้วก็ใช้ได้หลายสถานการณ์นั่นเองเข้าสู่กิจกรรมแรกดีกว่าค่ะ activity 1 Activity number 1. Fill in the gaps by putting the verb in the correct forms to make third conditional sentences. นะคะให้เติมช่องว่างนะคะด้วย
รูปแบบที่ถูกต้องของตัวกริยาที่อยู่ในวงเล็บนะคะให้เป็นแบบ third conditional นะจ๊ะเดี๋ยวจะมีประโยคทั้งหมด3ประโยคขึ้นมาบนหน้าจอค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะแล้วเดี๋ยวครูคริสจะอ่านทีละประโยคค่ะ Remember, your verbs need to become past tense. Number 1, if you more calmly, people to you. Number 2, if he the correct figures, his report so out of date. And the final sentence for activity 1, the boss if you your mistake earlier. ถ้าเกิดว่าตอบได้ทั้ง3ข้อถูกต้องนะคะเดี๋ยวไปดูเฉลยกันได้ท้ายบทเรียนOkay, let's move on. We have just talked about third conditional. Now let's talk about unless. I never really used the word unless. Yes. Now again in English, which can be a complicated language sometimes, we sometimes communicate the same meaning using different words. And in this case, the word unless can be used in sentences instead of if not. So หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคำว่า unless กันอยู่พอสมควรแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์ของการใช้ unless อย่างที่ครูคริสบอกไปว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีวิธีพูดตั้งหลายแบบความหมายเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเลือกใช้คำที่ไม่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคที่ใช้คำว่า unless หรือว่า except if ที่แปลว่าเว้นก็แต่นะคะมาดูรูปประโยคเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นดีกว่าค่ะ Let's talk about the first sentence. Okay, we use the conjunction unless to mean except if. So it's a different word with the same meaning, like we just told you. Number 1, you will be sick if you don't stop eating. Now the same sentence with the same meaning. You will be sick unless you stop eating. ทั้ง2ประโยคนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าใช้คำไม่เหมือนกันอย่างที่ครูคริสบอกประโยคแรกนะคะใช้คำว่า if ประโยคที่2ใช้คำว่า unless ซึ่งความหมายก็เหมือนกันค่ะก็คือคุณจะป่วยเอานะถ้าคุณไม่หยุดกินนะคะซึ่งคำว่า unless เนี่ยก็เอามาใช้ความหมายเหมือนกับคำว่าเว้นก็แต่นะคะเหมือนคำว่า if ที่เราใช้อย่างแรกนะคะในประโยคแรกความหมายก็เหมือนเดิมค่ะก็คือเราต้องการให้คุณหยุดกินเฮ้ยเธอหยุดกินได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะก็สามารถใช้ if ก็ได้ unless ก็ได้ all the same Yes, all the same. remain the same The meaning remains the same, and it's also important to point out how the structure of the sentence also changes just a little bit. So if you look at that sentence, you will see the word if you don't, if you do not. Now if you use the word if, the word not usually needs to be inside the sentence. But when we use the word unless, it is not necessary to use not in the sentence. Because unless is already complete, the meaning is negative meaning. Exactly. It already basically contains the meaning not. Whereas if you use if, you still need to include not in your sentence. Very interesting. Yes. นะคะน่าสนใจมากก็คือประโยคแรกเนี่ยครูคริสบอกให้ดูที่โครงสร้างค่ะ You will be sick if you don't หรือว่า do not ก็คือถ้ามี if ต้องมี not นะคะเพื่อให้ประโยคสมบูรณ์ในขณะที่คำว่า unless เนี่ยมันมีความหมายอยู่ในตัวมันแล้วก็คือไม่นะหรือว่าเป็น negative นะคะก็คือปฏิเสธรูปแบบปฏิเสธอยู่ในตัวอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ not นะคะโอเค let's move on Another example, remember to pay special attention to how the structure of the sentence changes like we just explained. I won't pay if you don't provide the goods immediately. Now we'll use the word unless. I won't pay unless you provide the goods immediately.
สองประโยคนี้นะคะก็ความหมายเหมือนกันเลยค่ะก็คือฉันเนี่ยจะไม่จ่ายนะถ้าคุณไม่เตรียมของให้ฉันทันทีค่ะส่วนอีกเวอร์ชันก็คือฉันจะไม่จ่ายนะยกเว้นแต่คุณจัดหาของให้ฉันทันทีฟังดูดีๆไม่แตกต่างกันเลยนะคะ The difference between these two sentences is just the first one use if and do not again Yes, exactly. But the meaning is still 100% the same. The only difference is the structure of the sentence. We use not in the sentence. โครงสร้างแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ความหมายไม่เปลี่ยนนะคะ Let's move on to the next example Number 2. She would be here by now if she wasn't stuck in traffic. Note the word if and wasn't, was not. Now we'll use unless. She would be here by now unless she was stuck in traffic. ประโยคแรกนะคะก็คือหล่อนน่าจะมาถึงได้แล้วเนี่ยนะถ้าหล่อนเจอรถติดนะคะอย่างที่ครูคริสบอก if มันต้องใช้คู่กับรูปแบบของ not หรือปฏิเสธนะคะซึ่งเนี่ยในประโยคมันคือ was not ไม่เหมือนเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คือ do not หรือว่า don't แต่ว่าตอนนี้เป็น wasn't นะคะก็ใช้ได้ส่วนอีกประโยคนึงค่ะความหมายคือหล่อนน่าจะอยู่ที่นี่แล้วนะยกเว้นก็แต่ว่าหล่อนจะเจอรถติดนะคะก็คือใช้คำว่า unless เข้าไปในประโยคก็สมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องใช้not หรือว่า wasn't หรือว่า do not อะไรเข้ามาเติมนะคะ last example I wouldn't have phoned him if he hadn't suggested it. Now with the word unless. I wouldn't have phoned him unless you'd suggested it. นะคะอันนี้เนี่ยมีความบ่นถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่นะจ๊ะถ้าจะเห็นได้จากรูปประโยคที่ใช้ third conditional there's a third conditional in this sentence Yes, there is. That is correct. ใช่ก็คือความหมายคือฉันจะไม่โทรหาเขาหากคุณไม่แนะนำนะคะซึ่งถ้าแปลว่าจริงๆก็คือโทรไปนะพอเปลี่ยนปุ๊บก็เป็นแบบว่าฉันจะไม่โทรหาเขายกเว้นก็แต่คุณแนะนำฉันนั่นแหละ Okay, so I have a few questions to you, Teacher Chris. Please ask me. Which phrase is more common in English? That's a very, very good question, Teacher Jasmine. When we speak English, English speakers more naturally use the word if when they are in normal, everyday conversations. But don't be surprised if you're talking English to someone and you use the word, or they use the word, unless. It really is up to you and up to the person that you are communicating with which phrase they feel more comfortable with and how they want to communicate. It really comes down to the person you are speaking to, or it comes down to you and which word you want to use. ค่ะนะคะอย่างที่ครูคริสบอกไปน่าสนใจมากเลยพอดีว่าแจ๊สเนี่ยงงมันมี2แบบความหมายก็เหมือนกันอันไหนใช้บ่อยสุดเวลาพูดภาษาอังกฤษครูคริสบอกว่าประโยคที่ใช้บ่อยอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยก็คือ if แล้วก็ตามด้วย not หรือว่า if ตามด้วยรูปแบบของประโยคที่ว่าเราจะพูดถึงนะคะเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้พูดเองหรือว่าตัวของบุคคลที่เราพูดด้วยนะคะว่าเขาจะพูดกับเรายังไงหรือว่าเราจะคุยกับเขาแบบไหนซึ่งทั้งสองอย่างก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบใช้ if มากกว่านะคะ if not จะ common มากกว่าค่ะก่อนที่เราจะลืมกันนะวันนี้เรียนไปเยอะมากเลย there's so many like a lot of content in Yes, this lesson. I know, there's a lot. So if you need to go back, students, and listen to everything again, please feel free. Practice makes perfect. Yes, that's right. So let's move on to last activity, activity 2. Activity 2. Rewrite the sentences using what you've just learned. Unless. Number 1. If you don't place the order before 3 p.m., we won't be able to deliver tomorrow. Number 2. Tony is not going to meet the deadline if he doesn't work overtime. And the last sentence for activity 2. If I don't get a good performance review, I won't get a raise this year.
Okay, once again, if they got all right, congratulations. Well done. And if they got only a few right, then it's fine. Yes,นะคะ it's fine. Keep practicing, keep learning, keep enjoying. ถูกต้องค่ะก็คือใครที่ตอบได้หมดทุกข้อนะคะก็ยินดีด้วยส่วนใครที่ตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรค่ะย้อนกลับไปดูกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นของบทเรียนนี้นะคะเดี๋ยวเรามา wrap up กันดีกว่าค่ะ What we have learned today is a lot Yes, actually yes. so we have start off by talking about third conditional Yes. once again then we talk about past perfect a little bit of past participle then we have talking about what unless Yes, we replaced the word if not with unless. And we also discussed a very good point that you brought up, Teacher Jasmine, is which one is more common. And again, it really is up to the speaker which term they want to use and which one you feel more comfortable with when you're speaking English. ค่ะโอ้โห very good content today นะคะเนื้อหาเยอะมากเนื้อหาดีมากยังไงใครตามไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วแต่ก็อย่าลืมนะคะเราสองคนจะต้องมีแฮชแท็กประจำรายการค่ะ It's my Once turn to again speak Thai. Yeah, let's do it. เรียนไปแล้ว ริมไปแล้ว ฝึกแล้ว ฝึกแล้ว อย่าลืม อย่าลืม นำไปใช้ นำไปใช้ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณครับ See you. Bye bye